Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video çekeceğiz. Daha çok gıcık, öksürük üzerinden yapacağız bugünkü videoyu. Çünkü yayına gelen arkadaşlar da biliyor. Benim kız bir haftadır e, öksürüyor yani bayağı bir öksürüyor. Bu konuyu bayağı araştırdım. Öksürüğü, gıcığı en kısa sürede ne geçirir diye. Artık bez ıslattım, göğsüne sırtına koydum. Yok, odaya naneli şeyler, kremler ağzını açarak koydum. O da çözüm olmadı. Bez ıslatıp peteğin üzerine koydum nem olsun diye. O da çözüm olmadı. Öksürük şurupları aldım. Bitkisel olsun, normal olsun. Onlardan da fayda görmedim. Ihlamur kaynattım. Bitkisel şeyler kaynattım. O kadar çok şey denedim ki artık bana mısın demedi. Son olarak bu tarifi denedim. İnanılmaz bir sonuç aldım. Onun için sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi tabak yaptım. Bitti içindeki karışım. Tekrar üzerine ekleyeceğim ben. Şimdi malzemelere geçelim. Malzemelerimiz bal. Çam balı olsa daha etkili. Ondan sonra sirke, tarçın, bir de limon kullanacağız. Tarife geçelim hemen. İlk önce limonumuzu alalım. Limonumuzu sıkıyoruz. Ben hemen çekirdeklerini kenarda temizleyip sürekli tarifi yapıyorum. Günde 4 kere vermeye çalışıyorum. Sabah öğlen akşam, bir de yatmadan önce veriyorum. Limonumuzu koyduk. Hemen balımızı da ekleyelim. Balımızı da ekledik. Hepsini göz kararı yapacağım. Hemen hemen göz kararı yapacağım her şeyi. Sirke çok mide bulandırdığı için çocuk çok fazla içmek istemiyor. Onun için damla şeklinde koydum. Yani damla olarak koydum. Bir 5 damla kadar attım. Tarçın da çay kaşığının ucuyla atıyorum ben. Çay kaşığının ucuyla. Balı bir yemek kaşığı kadar koyuyorsun. Limonu da bir tatlı kaşığı kadar hemen hemen koyduk. Şimdi güzelce bunları karıştıralım. Normal şurup kıvamında olacak. Hepsi birbirine geçsin. İyice karıştıralım. Ben bir tek faydayı bunda gördüm. İnanılmaz bir öksürüğümüz vardı. Akşam uyutmayan, normalde öksürüğe gittiğin zaman hastaneye müdahale edilmiyor. Ama akşam yatırmayınca gün içerisinde aşırı derece gece uykusuzluk ve aşırı derece öksürük oldu mu ister istemez süreç çok yıpratıcı ve sinir bozucu oluyor. Bunun için araştırdığım en doğalından ne yapılabilir diye en etkili faydasını gördüğüm bu oldu. Yani bizde de gıcık tuttuğu zaman, öksürük tuttuğu zaman biz de çok rahat kullanabiliriz. Çocuklara da verebiliriz. Bitkisel olarak denedik. Hiçbir zararın olduğunu düşünmüyorum. İnşallah tüm çocuklar da şifa bulur. Zaten 2022 yılı boğaz ağrılı, bol bol boğaz ağrılı geçecekmiş. Elimizde olan tek ürün bu. En kuvvetli olan, en etkili olan. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.